Presupuesto 2015 mester a yega Staten den proximo 2 dia. Esaki lo start tambe proceso pa Parlamento trata e documento fiscal. E lider di fraccion di AVP a bisa cu e pensamento ta pa aproba e presupuesto den e prome dia di april. Fraccion di AVP a señala un serie di criterio cu nan lo usa como base pa evalua e presupuesto. Entre otro, e mester ta realistico, e mester ta den cuadro di un presupuesto balansa. Lider di fraccion berde den Staten ta splica kico nan ta busca den e presupuesto 2015. Ora ta prepara pa start tratamento di presupuesto 2015, fraccion di AVP a ilustra den ki cuadro nan ta pone e documento. Un acercamento realmente simpel. Mester keda den e cuadro di presupuesto di mas aña cu a wordo acorda aña pasa 2015, 2017 y meerjaren raming e presupuesto mester keda den esey. Di dos, presupuesto mester keda den cuadro di e maneho di presupuesto balansa cu nos a acorda na fin di 2013. Logicamente, nos tambe tin cifranan y pa ministerio, pa cada tema, pa cada un di nan si e maneho cu nos ta sostene en berdad ta posibel cu e placa cu wordo aloca pa e area ey. E fraccion mayoritario di Staten tin un serie di punto cu lo observa den presupuesto publico. Aspectonan manera atencion pa inversion. Nos no por caba di enfatisa con importante inversion ta pa economia crece. Nos a wak e resultado di inversion di ultimo aña na Aruba, contrario na paisnan caminda nan no a inverti, paisnan den Reino, y nos a wak e consecuencia con Aruba si a crece, cu desempleo si a baha y na otro isla esey lamentablemente no a sucede. AVP lo sigui e desaroyo di presupuesto fiscal segun e criterionan aki. Pero, ademas di esey, e lider di fraccion ta bisa cu e presupuesto no ta para riba su mes. Kico e kiermen cu esey realmente? Ta importante pa e cifranan ta bon. Y ora e cifranan no ta bon, bo tin cu actua pa corigi. Pero mas importante cu e cifranan ta e maneho tras of e maneho cu bo logra e metanan cu bo logra cu e presupuesto, cu e maneho. Y kico pueblo ta ripara di dje. Acercamento di presupuesto pa proximo aña mester tin un caracter equilibra riba diferente area. Forma pa nos yega na presupuestonan balansa, pa nos tin un desaroyo balansa. Caminda economia ta sigui crece, cu accion di gobierno no ta stroba crecemento economico, cu no ta stroba creacion di trabou. Esey ta e maneho cu nos ta sostene, esey ta e maneho cu a duna resultado, esey ta e maneho cu nos ta bay sigui pidi gobierno pe y sostene na momento e wordo presenta. Gobierno siman pasa a presenta un plan di reforma fiscal. Parlamentario Herdé ta confirma cu esaki ta e idea di maneho cu nan lo apoya. E ta splica kico ta e elementonan cu e ta mira den plan di reforma fiscal aki. Nan a wak nan den conhunto y a bini un plan y metanan specifico, como a caba di menciona. Stimula economia, diversifica economia, crea cuponan di trabou miho, reduci e peso total di belasting ariba empresanan y ariba ciudadanonan. Percura pa e entrada di gobierno, cu en berdad gobierno ta hayanan, pero sin cu gobierno tin cu introduci belastingnan nobo pa pone un peso nobo, pa mehor bo ta traha contraproductivo. Ta exactamente e maneho cu nos a sostene, ta e maneho cu e reforma fiscal ta proyecta. E aña aki Staten lo trata e ley pa reforma fiscal y ta spera introduci e prome ley na januari 2016. Giovanni Muller, Noticia Nochi. Parlamentario Herdé ta señala cu e maneho di inversion cu e kier mira den presupuesto 2015 ta contrario na loke e Colegio di Supervision Financiero, esta CFT, a sugeri. Consecuentemente, e fraccion di AVP no por ta di acuerdo cu esaki. P'esey ta apoya maneho pa stimula actividad economico y baha desempleo den un acercamento cu lo hiba na un mihor proyeccion economico.